Ensemo ya siasa omoriki bw'ekiama gia Kanu Nick Salat nigo bono amoganirie omorai bw'ekiama ekio Gideon Moi kwerusia ase omobori bwa Oka na kwebwatania nobomo bwa Azimio la Umoja ase eganga y'ogochia kweroberia na kwebwaterania ase obochori obonene bore bosio. Nigo Salat atebire buna obomo bwa Oka mbogochia komokonya omo ase omorai bw'ekiama gia Kanu Gideon Moi ase okonyara kwegendereria ase ensemo ya gesiasa Ase bono atebire buna obomo bwa Azimio la Umoja nabwo bwoka bobwate obosene bwoka borache komokonya ase obochori obonene bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere. We have to be in government for this manifesto to be meaningful. So I am happy that our chairman yesterday he's been indicating to us using the mouth like this. I'm happy that he said something yesterday and I'm looking forward to I'm looking forward to us forming government. Chairman. Ai. Hata kama ni sera la kakuli sijui tumpatie nini ndio akubali. Hii mtu tumekaa na yeye ni nini anataka hii mtu? Ningependa tu chairman. Eh, usikae sana na hii mtu, kama asikii wachana na yeye tuende. You know, kama asikia ukweli, kama asikii wacha tu, hata kama ni kukaa na yeye na kubabysit yeye mpaka saa ngapi, wacha tu chama. We love you with him or without him, let's go. We just have to go. Chair, we twende twende. Ni nini unakosa? We must remember that we have a country to guard and a future to secure. So yes, this election will be an opportunity to uphold the dignity of our people and to draw a line between their fears and the hope of a better future.